Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хатӗр пул! Ҫӗршыври гражданла хӳтӗлевпе синкерлӗ лару-тӑру министрӗ регион ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Ӗҫ чун киленӗҫӗ. Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗнчи ташӑ ӑсти 20 ҫул хӑй юратнӑ ӗҫӗнче вӑй хурать. Такӑр ҫулпа Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта скейт-парк уҫӑлчӗ. Асӑрхаттарнине нимӗн те ҫитмест. Ку е вӑл инкеке хатӗр пулмалли пирки ҫӗршыври гражданла хӳтӗлевпе синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Евгений Зиничев регион ертӳҫисемпе пӗрле видеоканашлу ирттерчӗ. Инкек тени куҫа курӑнса килмест. Пушарта, шывра путса тата ытти синкерлӗ лару-тӑрура сахал мар ҫын вилет. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче ҫиллӗ ҫумӑра пула ҫӗршыври 9 регионти ял тӑрӑхӗ шар курнӑ. Хуҫалӑхсем, кӗперсем, чукун ҫулсем арканнӑ. Телее, ҫынсем инкеке лекмен. Якутипе Красноярск тӑрӑхӗнче пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑма сӳнтерме сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пек чухне профилактика ӗҫӗсем уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Асӑрхаттарни усал тӑвассинчен те пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе регионта ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Нумаях пулмасть 112 тытӑм ӗҫлесе кайрӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама хыснаран 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Преступленисен шутне чакарас тесе Хӑрушсӑр хула программа хута янӑ. Унпа килӗшӳллӗн кил-ҫуртсем ҫине видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем кил картишӗнче пулса иртекен инкексенче айӑплисене ҫывӑх вӑхӑтра тупма пулӑшаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта калӑпӑр ҫӗр-ҫӗр камера ӗҫлет. Ӳкерчӗксемпе йӗрке хуралҫисем ҫав самантрах паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Малашлӑха паянах улӑштарма пулать, ӑна йӗркелеме халех ӳркенмесен. Тепӗр майлӑ каласан, пурнӑҫа кӗртмелли проектсене ырана хӑвармасан. Ҫывхаракан юпа уйӑхӗ тӗлне ҫӗршыври кашни тӑрӑх тӗпре тӑмалли тӗллевсене тата вӗсене еплерех пурнӑҫламаллине палӑртать. Ҫитес ултӑ ҫулта Раҫҫей наци проектне Чӑваш Ен мӗн кӗртес шухӑшлине паян эпир пӗлсе килтӗмӗр. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче кӑларнӑ хушӑвне пурнӑҫа кӗртме 12 ҫул-йӗр палӑртнӑ. Чӑваш Ен вӗсенчен тӑваттӑшне тӗпе хурса ӗҫлесшӗн. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вак тата вӑтам бизнес. 2014 ҫулччен паянхи 152 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫумне тата тепӗр 50 хушӑнмалла. Онкологи чирӗсемпе кӗрешме ядерлӑ медицина центрӗ хута каймалла. Тепӗр виҫӗ ҫултан вара ача-пӑча сыватмӑшӗнче ҫӗнӗ хирурги уйрӑмӗ уҫӑлмалла. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫласан вилекенсен шучӗ чакасса, нумай ҫул пурӑнакансен хисепӗ ӳсессе шанать тӳре-шара. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вара шкулчченхи пӗлӳ парассине ытларах тимлемеллине каларӗҫ. Ун валли ҫитес икӗ ҫултан пултаруллӑ ачасене суйласа илекен регион центрӗ уҫӑлмалла. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тивекен ыйту, хула хутлӑхне йӗркелесси. Ун валли патшалӑх хыснинчен кӑҫалхи ӗҫсем валли кӑна 270 миллион уйӑрнӑ. 44 картиш, халӑх йышлӑ ҫӳрекен 24 вырӑн тата парк хӑтламалла. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен хӑтӑлмалла. Паян тивӗҫтерсех кайман патшалӑх ҫине ӗҫлекенсен шалӑвӗ 18% ӳсмелле. Усламҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне аталантарас тесен наци программинчен пӑрӑнса юлмалла мар. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулса пӗтернипе пӗрех. Палӑртнин 96 процентне пурнӑҫланӑ. Вунӑ хуҫалӑхра ку ыйтупа тек пуҫ ватмӗҫ. Ӗҫе 100 проценчӗпех вӗҫленӗ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑка сакӑр пине яхӑн гектар ҫинче ҫулса илнӗ. Ҫакӑн ҫинчен тата ытти ҫуллахи ӗҫ-пуҫ пирки каласа паратпӑр халех. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри 12 районта пӗр ҫул ӳсекен курӑк ҫулассипе тимлеҫҫӗ. Унтан 83 000 тонна яхӑн утӑ хатӗрленӗ. Ку палӑртнин 82 проценчӗ пулать. 162 тонна яхӑн сенаж янтӑлани планпа кӑтартнин 67 проценчӗ шутланать. Елчӗксем ку ыйтӑва татса панӑ пулсан, шӑмӑршӑсем сенаж тума пуҫӑнман та. Етӗрнесем те ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ, 90 процента ҫитернӗ. Республикӑри буртсем 16 000 тонна яхӑн силоспа тулнӑ. Ку енпе Элӗк, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне районӗсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗр хатӗрлесси те кал-кал пырать. Кӗрхисене 105 000 гектар ҫинче акса хӑвармалла пулсан, 56 пине яхӑн гектара сухаласа тухнӑ. Муркашсем, Пӑрачкавсем, Шупашкарсем, Етӗрнесем ӗҫе 70% ытла пурнӑҫланӑ. Куславккасем пахча ҫимӗҫ пухса илессипе пӗрремӗшсем. Семенов хуҫалӑхӗнче ир пулакан купӑста касассипе тата хӑяр пухассипе тӑрӑшаҫҫӗ. 11 тонна пахча ҫимӗҫ пӳлмере. Иртнӗ ҫул ку ӗҫсене ҫурла уйӑх пуҫламӑшӗнче ҫеҫ пуҫӑннӑ. Паян-ыран хуҫалӑхсенче уй карапӗсем те курӑнма пуҫлӗҫ. Елчӗк районӗнче кӗрхи тулӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Яманчурино тата Сатурн хуҫалӑхсенче 65 гектар ҫинче тулла ҫулса пӑрахнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Инкек ура айӗнченех сиксе тухать тесе ваттисем ахальтен каламан. Кашни ҫул ҫуллахи хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗпе пӗрлех куҫ-пуҫа амантмалли тапхӑр пуҫланать. Ҫаксен шутӗнче куҫ суранлатакансем те сахал мар. Кӑҫал республика шайӗнчи куҫ клиникине 3000 ытла ҫын шар курса тухтӑр патне пынӑ. Вӗсенчен 30-шӗн йывӑр сурансем пулнӑ. Хытӑ асапланакансене тухтӑрсем тӑтӑшах операци ирттерсе куҫ клиникине вырттараҫҫӗ. Ыттисене амбулаторинче йышӑнса канашсем парса киле яраҫҫӗ. Акӑ Николай Пашкова та ыран больницӑран кӑларӗҫ. Тухтӑрсем патне вӑхӑтра ҫитсе ӗлкӗрнипе арҫыннӑн куҫӗ йӗркеллех курать. Урайне плитка сарма тытӑннӑ та ваннинче. Плитка вырнаҫмасть, пулкак пасма тытӑннӑ. Пайтах кирлӗ мар ӗнтӗ. Вот ҫитӗнман, все, кӑчӑкарлеш мне куҫа. Комитет пулманччӗ-ха. Вот ҫитӗ юнашарах выртать, мар вӗт. Анчах касмаччӗ та. Декро. Курав органӗ питӗ паха та кӑткӑс. Ӑна амантма нумай кирлӗ мар. Куҫа кӑшт суранлатни куҫ ҫивӗчлӗхне антарма е суккӑрлатма пултарать. Каникулсенче ачасем куҫӗсене амантнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Ача-пӑча нумай чухне ашкӑнса-вылянса суранланать пулсан аслисем ӗҫ хатӗрӗпе йӗркеллӗ усӑ курма пӗлменнипе инкеке лекеҫҫӗ. Ытларах ҫынсем ҫуллахи вӑхӑтра килеҫҫӗ. Вӗсем пахчара ӗҫлеҫҫӗ, стройка, ремонт тӑваҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурне те асӑрхаттарасшӑн, питӗ тимлӗ ӗҫлӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Республикӑри ҫамрӑк армеецсен ушкӑнӗ Чулхула тӑрӑхӗнче иртнӗ гварди салтакӗ спортпа ҫар лагерӗнчен иккӗмӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Хӑйсен ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхне яшсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗҫ. Раҫҫейри ачасемпе яшсен ҫамрӑк армеец юхӑмне 2016-мӗш ҫулта кӑна йӗркелесе янӑ пулсан та хутшӑнас текенсен шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Пур регионта та ҫак куҫӑма аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Чулхула облаҫне чи хастар 20 ҫамрӑк армеец кайнӑ. Вӗсене Шӑмӑршӑ, Муркаш, Канаш районӗсенчи тата Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсенчен суйласа илнӗ. Ҫак лагере яма ачасене суйласа илет республика. Пӗтӗм вӗренӳ ҫул хушшинче республикӑри ачасем тӗрлӗ вӑйӑсенче, конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак конкурссенче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнатсене ҫак лагере хутшӑнма май парать. Мӗншӗн тесен 18 кун хушшинче вӗсем арминче пекех хӑйсене туяҫҫӗ. Яшсем лагерьте иртнӗ ӑмӑртусенче хутшӑнса хӑйсем тивӗҫлӗ пулнине пӗрре кӑна мар ҫирӗплетнӗ. Нумай спорт вӑййинче ҫӗнтерӳҫӗсемпе пӗр шайра пынӑ. Ҫак медальсене эпир командӑпа ҫӗнтерсе илнӗччӗ. Пӗр медалӗ футболшӑн пулчӗ, а тепӗр медалӗ волейболшӑн. Футбол выляса эпир пӗтӗм командӑсем хушшинче пӗрремӗш илтӗмӗр, волейбол выляса иккӗмӗш илтӗмӗр. Тӗрлӗ медальпе тав хучӗ панисӗр пуҫне ҫамрӑк армеецсене асӑнмалӑх алӑ ҫине ҫыхмалли сехетсем парнеленӗ. Ҫак сехетсене пире полномочный представитель президента Российской Федерации Михаил Бабич ячӗпе парнеленӗ. Вӑл сехетсем ҫинче гравировка пур тата Михаил Бабич ячӗпе панӑ сӑмахсем. Хастар каччӑсем ҫӗнсе илнӗ илемлӗ ваза ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче шкултан шкула куҫса ҫӳрӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Мы команда! Ӗҫ чун киленӗҫӗ Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗнчи ташӑ ӑсти Роза Васильева 20 ҫул ӗнтӗ хӑй юратнӑ ӗҫӗнче вӑй хурать. Пултаруллӑ вӗрентекен тӑрӑшнипе ялта пурте тенӗ пекех ташлаҫҫӗ, шкул ачисем те, аслисем те. Ҫу вӑхӑтӗнче те сцена ӑстисем вӑхӑта сая ямаҫҫӗ. Раз, два, три, четыре, поклон, раз, два, три, четыре. Роза Васильева 1998 ҫулта республикӑри культура училищине пӗтерсе хӑй ҫуралнӑ ялне ӗҫлеме таврӑннӑ. Етӗрнери ӳнер шкулӗнчен Пушкӑрт шкулӗнче хореографи уйрӑмне уҫнӑ. Ҫапла шкул ачисен ташӑ тӗнчин пур енӗпе те паллашма май килнӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасем 5 е 8 ҫул программӑпа вӗренсе тухнине ҫирӗплетекен хут илеҫҫӗ. 20 ҫул хушшинче Роза Калистратовна патӗнче ҫӗршер ача юрӑ-кӗвве итлесе илемлӗн хусканма вӗреннӗ. Паянхи кун та шкулӗпе ташламан ачи те ҫук. Эпӗ ташлама питӗ юрататӑп. Пӗрремӗш класранпах ташлама ҫӳретӗп. Кӑҫал тутар ташшине вӗрентӗмӗр. Мана питӗ килӗшет тутар ташши. Хусканӑвӗсем питӗ савӑнтараҫҫӗ темелле. Тутар, чӑваш, ирҫе, пушкӑрт, ҫармӑс ташши. Ачасен ташӑ пуххи пуян. Анчах вӗсен кӑна мар, аслисен те. Ялӑн культура керменӗнче нумай ҫул пушкӑрт юрӑпа ташӑ ансамблӗ ӗҫлет. 50 ҫынран вӑтӑрӑшӗ ташлакансем. Вӗсемпе вара Роза Калистратовна ытларах чӑваш халӑхӗн йӑла-йӗркине кӑтартакан ташӑ сюитисем лартать. Хӑй те йышпа пӗрле ташлама тухать. Хальхи вӑхӑтра Запад енчен килекен ытларах ҫав ташӑ лартма тӑрӑшаҫҫӗ. Мана вот хамӑр тӑрӑхри ташӑсем килӗшеҫҫӗ, чӑваш ташши мана кӑмӑллӑ. Хамӑр чӑваш пулнипе мана чӑваш ташшисем интереслӗ. Халӑх ташшисенче сюжетсем пур. Унта сюжетсем уҫма пулать, интереслӗ тумӗсем унтан интереслӗ. Ытларах эпӗ хамӑр тӑрӑхрисене лартам. Танцы по Волжье теҫҫӗ те. Ташӑ ӑсти ҫеҫ мар, Роза Калистратовна тӑватӑ хӗрача амӑшӗ те. Аслисем Наташӑпа Маша садикренех сцена ҫинче. Пултаруллӑ амӑшӗн ҫулӗпе каяс кӑмӑллӑ вӗсем. Тӗслӗхне ӗнерен илсен пӗр ташласа. Ман аппа та ташлама юратать. Вӑл 15 ҫулта. Эпӗ те вӗсенчен юлмастӑп. Маларах та Роза Калистратовнӑран тӗслӗхлесе ҫак шкулти темиҫе хӗр хореографи ӑсталӑхне вӗренме кайнӑ. Вӗсенчен пӗри Мария Матвеева культура институтӗнче пӗлӳ пухать. Ҫав вӑхӑтрах ачасене вӗрентет, Сувар тата тӑван тӑрӑхри пушкӑрт ансамблӗсенче ташлама ӗлкӗрет. Хӗлле-и, ҫулла-и, Акатуй е ял уявӗ-и, ташӑпа пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем. Ачасемпе юрӑпа ташӑ ансамблӗн канса ларма пӗртте вӑхӑт ҫук. Арҫын ачасем те хапӑл тусах ташӑ вӑрттӑнлӑхне ӑша хываҫҫӗ. Мана ташлама питӗ килӗшет, мӗншӗн тесессӗн эпӗ арҫын ача пулсассӑн та эп арҫын движенисене тума вӗренетӗп. Ҫитӗнсессӗн хама кӑтартма пӗлетӗп. Ман шутпа, арҫынсен те ташлама пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене пурнӑҫра вӑл кирлӗ пулать. Лингвистсем чӗлхе упраса хӑварма тӗллев лартаҫҫӗ пулсан Роза Калистратовна халӑх ташшисене. Парне пухмачӗнчи дипломсемпе тав хучӗсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ кӑна. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Рюзюков. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта скейт-парк уҫӑлчӗ. Вӑл пӗр пин тӑваткал метр йышӑнать. Скейтбордистсемпе BMX велосипечӗсене кӑмӑллакансем унта халь хӑйсен ҫӑмӑл хусканӑвӗсене пӗр шикленмесӗрех пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Нолли, Гребы, Менуал, Стеллы. Ҫаксем скейтбордингри трюксен ячӗсем пулнине малтан ку енпе интересленекенсем ҫеҫ пӗлнӗ пулсан, халӗ скейтбордистсемпе BMX велосипечӗсене кӑмӑллакансен ӑмӑртӑвне курма килнисем те вӗренсе ҫитрӗҫ. Вӑл Ҫӗнӗ хулара хута янӑ скейт-паркра иртрӗ. Унта Мускавран, Питӗртен, Хусантан, Чулхуларан тата ытти пысӑк хуларан килнӗ ӑмӑртуҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Икӗ ҫул каялла Олимп вӑййисен программине кӗртнӗ скейтбординг паян нумай ҫамрӑка хӑй тавра пухать. Флетленд, стрит, верт, фристайл. Чулхулара ҫитнӗ Яков Пыркин дизайнер ҫаксем скейтпа ярӑнмаллин хӑйне евӗр уйрӑмлӑхӗсем пулнине пӗр такӑнмасӑр каласа кӑтартма пултарать. Хусантан килнӗ Павел Кондрашов сылтӑм ура хыҫалта тӑрсан регуляр, малта тӑрсан вара гуфи пулнине пӗлтерет. Для меня скейтбординг лично это... Маншӑн скейтбординг чӑн-чӑн пурнӑҫри вӑйӑ. Эпӗ компьютерпа вылямастӑп, вӑл мана килӗшсе каймасть. Мӗншӗн тесен унта экран умӗнче ҫеҫ ларатӑн. Кунта вара чӑн-чӑн туйса куратӑн. Паллах, амансан ыратнине те кунта хӑв ҫинче туйса курма пулать. Павел икӗ аллинче те пӗрер пӳрнине сиктерсе курнӑ. Федор Гагаринӑн суранӗ тата та йывӑртарах. Йӗтес шӑммине хуҫни те пулнӑ. Пӗрех ҫамрӑк алла скейт тытма чарӑнмасть, яланхиллех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ӑмӑртусене хутшӑнать. Ҫӗнӗ хулари лаптӑка вара суран сахалтарах пултӑр тесе тунӑ. Хӑвӑртлӑхпа пымалли сӑртсен сулӑнчӑкне тӗрӗс хатӗрленӗ. Яка бетон та кунта асфальт пек мар. Сама ее разработка, установка заливки. Ҫак спорт тӗсне пур енлӗн те пӗлекенсем кӑтартса тата вӗрентсе пынипе парк тунӑ, бетон янӑ, пур йӗркене те пӑхӑннӑ. Лапамра пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, кӳршӗллӗ пысӑк хуласенчен те хатӗрленме килме пултараҫҫӗ. Тепӗр ик ҫултан Олимп вӑййисем пулаҫҫӗ. Хатӗрленме вӑхӑт пур. Ку паркра хусканусем тума вӗренекенсем те унта хутшӑнасса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.